Belai kheno chwng tongthogo. Tini chini Pagla hatio chwng kaisa lukuthum panda ba hati panda khlaikha. O hati pandao Bubagrano kha phurjagwi soi poribarni 17 voter BJP tei IPFT yakarwi dopha hano chobao manjunani hinwi phan rinani hinwi borok join khlai phaikha. Aboni bagwi chwng bono kha kaham bai yachak sogo. Bubagrani wngwi chwng borokno kha kaham yapharo. Tamni hwnkhe ha dopha ni chobani bagwi Bubagra jotono ni phan no sankha. Aboni bagwino chini takhuk kaham chongrok, bukhuk kaham chongrok Bubagrani o khorangno manjuwi borok oro join khlai phaikha. Aboni bagwi thinango chini choba teibo phan kwrak wngnai, teibo phan mannai Bubagra. Hwnkhe ang kha khlaio, omtwi kheno sal brum brum tini phungni simi joining chwng lagatar khlai tongo. Omoni pore bo teibo kwbangma thaio tabukbo join khlainani chwng thangnai thangwi tongo. Hwnkhe ang kha khlaio, omtwi kheno o amchaio chini Ramchandra Ghat chwng kaisa laibuma sinai thang tongo. Ang kha khlaio, 60 ta Bidhan Sabha ni bisingo chini o Ramchandra Ghat kaisa laibuma swlamano hwnwi. Acha sir, wngkha chwng to nung baksa tongwi da sal brum brum no phaio je tongnairok, je karjagwi tongnairok. Haiphano tei bisi to kwrwi khna, haiphano tangwi je tongnairokno kobogwi tongo. Karon borokno kobogwi khangya da. Chini ha dophano mwthangnani khe chini jotono no phan nango. Aboni bagwi sa borok hoito bujimani ba bube phemlokjagwi tongkhana. Aboni bagwino jara lama koroi tongnaino Bubagrano chwngno sao. Chwng bini warriors tongwi chwng borokno kobogo. Phaidi chwng kwbangma jora 72 bosor chwng thokokjakha, thwijakha. Tabule Bubagra bwsakha, soyong ha Bubagra bwsakha. Ga o jora chwng kebo lama korowi tongwi maya. Bubagrano se logi rina nango mwthangjaknani bagwi. Aboni bagwino chwng kobogo, phaidi norok joto lama koroyawi jotono phainani bagwi chwng kobogo. Sir, teisa obo hai koktwma manwi tongo. Kami kami thangwi kubui norokno, kubui bodolrok norokno kebengnai party rok obo hai rang rok rijago hinwi khwnamani, abo bwswk jora kubui? Abo kubui thaisingono chwng khobor mankha, Kasamatio chair gari thangwi BJP ni batainai, mane nirdol wngwi Sandeep Debbarma ni group aro thangwi rang bangna thangmani, kintu lukurok borokno kasuwi borokno kiphilwi rohorkha. Ebong miya tini potrikao phaikha, miya simnani je prathi Binod Debbarma ni bwta, bo rang tubui phaiphuru 8 lokho taka police rok bai romjakkha. Khe tabuk nirbachon ni video to kunu rang, hingkhe bo kunu proman no phunukmale 8 lokho taka borok mankha. Hingkhe omtwi kheno tabuk Tiprasano oroi poroi khlainani bagwi rang bai painani bagwi tabuk chaitogwi tongo. Kintu chini Ramchandra Ghat belai kheno siyan, oroni lukurok aboni bagwi chwng husiar wngwi tongkha. Sir, tei kaisa kok obo hai kwbangma tongo lukurokno jodi omo hai khe rang berokjagwi tongkha. Obo hai je khlaijaknai rokno eba rang naharnai rokno obo hai kwbangma baksa baksa mantri oborokno nwng bobo hai kok rok kwchanai? Ang borokno sabo, chwng chini talikha hamnani bagwi, chini kwpal hamnani bagwi, chini hano mwthangnani bagwi, chini dophano mwthangnani bagwi borok buini phemolokma bai rang nahayawi Bubagrano logi rikheno kaham wngnai hwnwi ang kha. Hambai.